Happy Thanksgiving el mo er a rebek el chad er a beluu er a Belau el orrenges er tia el message. Ngak el Ann Kloulechad Singewok, remurt el mo er sel kingall er a Senate er a special election er a December 13. Me a lsoak el oureng er a ungil Thanksgiving el mo er kemiu el bek el chad. E kmal olengit er kemiu me mla tkak er sel sils er a sengkio er a December 13. Me a lsoak el mereng a suliu a remeklou el chad er a remechuodel er a beluu er a Belau el kemiu a kuk milengetmokl er a beluu me a ngerachel er a uchei er kemam. Me a uchul e kemam a sebechemam el kuk selbechakl a klengar er kemam, e kuk oureor el mengetmokl el nguu el mo er sel next el daoch. Tirka el kmal soak el mereng a suliu a rengeasek el chad er a Belau, le ikel meklou el tekoi er a beluu er a Belau e kemiu a blechoel el obang sel ngii a oberaod el omengetmeklel a beluu me a ureor el kirel a bek el tekoi er a chelsel a beluad er a Belau. Dirrek el kmal tokubets el Happy Thanksgiving el mo er a remechesil Belau me kemiu a redil er a beluu er a Belau el kmal meringel el omecheliu a klengar er a rengalek me a remechitechut el chad er a beluu, me a omengetmeklel a mesei, me a omengetmeklel a siukang, kom kmal mesaul er a meringel ureriu el kirel a beluad er a beluu er a Belau. Happy Thanksgiving el mo er kemiu a resechal er a beluu er a Belau el mesaul el oungerachel a ikel ngii a oberaod el omengetmeklel a beluu me a meringel el omengetmeklel a beluad er a beluu er a Belau. Happy Thanksgiving el mo er kemiu el rokui el chad er a beluu er a Belau. Kmal mesulang.